Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí de Nur Kamal, onorar bái Insaniyot TV channelor torfóttun. Ar zediggín niki adoijja baf báiyain asó, maa bóinain asó, onora bekkúnore cúkuriya zanair ar ebong tehe dilor sáte dua zanair. Tóile báiyain, ziín niki añárar Arkanor ekkán vidiyo ya, beca beci gura fuain ól, murubbi ól, endilla añárar maa bóinain ó zomiyaine de asé. Onorar muúntu aiyéne ítara kissú hotá hoitó saár, hás gorí añára hotá gín fúniyane fottí uggúa báiyor hañsé foóñsai diyum, zendilla gorí share goríyane. Ji, hás gorí arekkán hotá hoitó saidde añí, ziín niki onora eçé lombor duwá dekór, lombor duwá de Háfez Safor, e lomboror modé kontak gorí onora de asé Háfez Safore amanot zaá diba taá de asé, fara thíyare endilla borak gorí dibo de héçe bútore. Tóile Háfez Safe añára de asé ki hoór yían fúni saiyum, incáallah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora beggún salam do. Alhamdulillah, añára de asé ekkán Alsangor Malda, ziyán Boccadil buli hoó híyanor. Toóu añára de asé nizor dukkór kaháni buzáiballa onora sair. Toóu añára faragán bicí dukkót hálotot, kiyá saró mikká de asé Mog fara. Hé hálotor uore añára fara yíanottún honó manúic ham horos gorí nofarér. Toóu héndilla honó mikká amodoni ó nái, honó mikká has habar ó nái. Hé etebare añára fara yían de asé manúic ókkol bicí komzur hálotot, bicí gorif hálotot. Hé tolla buli de asé añára onora baáre mulukor mazé asó de báiyaindor hañsé de asé aros gorír, sual gorír. Toóu ar héndilla MG ókkol asé, MG ókkol hañsé añára sual gorír de. Toóu añára bicí dukkór hálotot de etebare añára héndilla fuzzí ain ókkol, eccá lager de héçe de asé, azdó lañdi baze hábar de. Héndilla añárar baf báiyain ókkol muúm mikká ham goitté zai nofarér, amodoni nái de. Toóu bicí dukkór hálot gúlo sorir. Hé tolla buli añára de asé baár mulukor báiyaindor hañsé añára afil gorír de, nizor dukkór kaháni buzáir de. Onora de asé héndilla añárar modot goríba buli ore. Sámme goijjó de híin de asé incáallah añára beggún faiyí, héndilla tel faiyí, sol faiyí, héndilla fiyañs wagera, héndilla onora zedún de asé añárar modot goijjó de híin beggún incáallah añára faiyí, onora beggún faiyí no ze? Faiyí, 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 faiyí. Toóu alhamdulillah, hé etebare añára de asé ehón bicí dukkór hálotot. Toóu añárar fuzzí ain de asé ehón fonná fori nofarér. Héndilla gom mikká modrasa nái, kiyá hán óile modrasar moulovi tolob di nofarér de óile keéngorí modrasa solibó? Toóu héndilla toóu honó dilla gorí ore din solibálla buli ore añára kucíc gorí baade héndilla fuzzí ain ókkol foráiballa sair. Toóu onora de asé añára onorar hañsé sual gorír, onora héndilla de asé añárar modot gorír acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí cúkuriya Moulovi sáb de Háfez sáb one, onore de asé fúniyare de asé bicí bicí ocánti lager. Hás gorí kiyólla aijja de asé hodún gura fuainor zindigi borbad zargói. E gura fuain ínoré zudi se honó uggúa báiyor usila loi elóm héndilla Kuran Córif héndilla alif lam foijjonto zudi se fora faijjó de dekíle bái híbar keñcé keñcé de asé suwab gulibó de yían dahá zar. Hás gorí e zahaganor modé bicí bicí modot hom foóñiccé, héndilla emdad ókkol bicí bicí hom foóñiccé de sórotor uore. Beserain hoóisar de ki saré mikká hoó de Mog fara, ar añára ekká ekká neeli guli nofarir, hamai kulai nofarir, tóile añára manúiccúa biínnar gín házir náhar, házir náhar gín biín náhar, héndilla attík obosta añárar hóraf. Añára héndilla de asé ferecanit mojburir modé onora zudi añárar fúañti sáaddot dóti dekíle incáallah añára onorar Allah doiya, onora usila boni zudi añáráre kessú emdad ókkol foóñsai dóti dekíle incáallah añára becá beci kúci óiyum. Héndilla hoiyéne de asé bái bái de asé onorar muúntu hoór.